Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Juanito ang natural. Agnanaed iti naulimak a baryo, da Juanito. Uray simple laeng ti panagbiagda, naragsakda. Asideg iti bantay, ti balayda. Adon nga istorya tinangnangeg ni Juanito, nga iti tapaw ti bantay, at dadakkel a kuweba. Katnoan niya, wano asino ti agnanaed iti dayta a kuweba, awan ti makasumbat. Iti maysa nga aldaw, Juanito, ingkayabanan ni Lolom tamangan tayon. Nanang! Lolo! Umay ka, apaw. Mangantayo ka nun, Lolo. Umay ka. Taday bagakan ka amay sa asikretaw. Ha? Anya sikrito day ta, Lolo. Amom ka day. No anya ti agnanaad ijay kuweba. Anya ngay, Lolo. Narungsot ahigantay. Ha? Adon ti pinatpatay na dito'y lugar tayaw. Anya? Aging gaita. Saan pa'y anak kareeng? Inton makareeng. Buriburan na tayo manan. Anya? Mare, mapan ka man gaya man aglako iti natang ijay palengke. Ay na, Juan kumare, kastoy at talagang tibiyag ko. Mare, nariknam ka di jay gingginad idirabi eh? Ay, Juan nga rod. Apay nga takanain mo ton nga gingginod. Ado nga min ti mangibagbaga. Adandan ni kanu mariing jamat maturog ahiganti ijay bantay. Ha? Pudno nga taday ta? Jakman amo, Mare. Nupod no man. Ay, jakla amon asawan. Ay, delikado tayo amin. Ne, kasla ita. Aging ginod manan, mare. Ay, sus. Wala pa iso. Ay, sus. Ay, nene. Ay, pumipig sa tiging ginod, mare. Ay, sus. Ayan nga tanda kita anak ta. Ay, Mare. Siya ka na dyan higanti, ha? Umaya ko. Di nakman matputput ngan, Juanito. Ha? Kabutang mo ti higanti? Apay, sika, di mo kabutang? Saan? Nagturad ka nga rod ano kasta? Kasanon no pudno. Katsak ti agbalin na higanti. Di ta ka malangit! Umaya kon! Umayan ti higanti! Aginaw kan, Juanito. Tamapan ko ornuson dagiti nateng nga ilakok. Nanang, pudno ka di nga dagna na dahiganti ijay kuweba? Ijay tuktok ti bantay? Nagkuna. Ni Lolo. Ay, istorya pa'y laang day ta idiubingak. Aging gaita, jak pa'y nakikita day ta nga higante. Ha? Nukasta? Pudno, nanang? Saan mo man abot-bot nga day tabagim? Aginaw kakit din. Saan atila pang panunutom, anak ko? Umay kan tagay ayam tan. Anyat kit-kitaam di taaya. Kita di tuktok ti bantay. Maybel. Di ibagbagada a kuweba apag nanaudan ti higanti. Kasanon no pudno? Mabuteng ka? Asino kumatisa na mabutang iti higante? Aging ga saan tapay ang nakita. Di mo rabang ti agbuteng. Ha? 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 Aging ginad! Ala! Nagpigsa! Nanang ka! Ha? Ti higante! Maybel! Tumaraytan! Dito'y kayo lang o nagtibalay ha. Saan kayo arumrumwar? Nanang, anya dyan ang ngagmi anaguni. Kan apay
Jak amo. Pudno ka di jay bagbagada higante. Wan, pudno. Isu ang nagginginad. Tanakariingan dyan higante. Juanito, kasano nga amom dagita? Asino tinang ibagakan ka? Nilulok, ante. Imbaga na ano makariing ti higante. Buriburan na tayo amin ditoy. Mabutangak nanang. Ayan ni nanang mo? Napan naglakoy dyan palingke, ante. Ay sus, kasano nga rod makaawid ka ita? Awan ti mangalakan ka, di ti balay mi. Agawid aklatan, ante. Naskan nakaduak ni lulok ije balay mi. Ala, aganad ka Juanito ah. Nanang, kasano ngay ama par magtayo ti higante. Jak amo, anak ko. Jak amo. Nakabutbutang matlolo. Pukaw ti higante. Nabayag ngaminen anak katuraw. Isu ama bisain. Kaya asawan, no bumaba ditoy. Lamutin da tayo amin. Kasta nga raw, apaw. Ha? Takas tama tinaramid na, idi ubing kami pay. Lolo, naskan nga damang parmag iti day jay higante. Asino nga iti makaiturad dito'y lugar tayo? Saan ka de, anaturad ka, apaw? Lolo, No ibagak, asika timang parmak iti dayjay ahigante. Kayat mo ka de. ubingak pa'y lolo. Kasano ko mama parmag ko ti higante? Lukatam, day tadaan alakasak. Lolo, Adda makitam dita, abasit asupot. Anak ay kabilan, tilima abataw. supot. Daytoy ka di lolo? Oh, apay dagito ya bato. Kasla bato lang matijay karayan. Na isang sangayan dagita abataw, apaw. Inted idi kanyak, day di apong ko. Katibilin na, numakariing tihigante. Usarag apang barsak iti higante, tapno matay. Ha? Apay nga ruda si bibiyag pa'y lang ti higante, lolo. Jak na iturad a kinalaban jay higante. Mabuteng akmat akasken ka. Isung agbabawi ak ita. Ngam no naturad ak kumaide. Natay kuman ti higante. Kat awanan ti pagbutmut ngan tayo ita. Lolo, Nakapsut hakon apok. Jakon kabaalan alabanan ti higante. Si kalaangan tinamnama. lolo. Nanang, anya dayjay. Kasla nagdadag sa nabaddak. Arim padak dayjay jay higante, anak ko. Kapanag ko na ka. Umayan dito ayan tayo. Nanang! Isong aglamang ta. Ni Juanito, awan ka no ni nanang na. Di mon pakadanagan ni Juanito. Adda ni Lolo na akadwana. Ay, sus! Talaga nga sinagat higante, anak ko. Ay, makapadanag. Mabuti nga ka maturag. Masapol na agin anak ko. Bayam, siyak tagbantay. Mariknak nga asidegan ditoy jay higante. Gapo iti nakaro abisin na. Bimaban. Kasano tayon, lolo? Tidat-datlag abataw. Iso ti kabuteng ti higante. Mabutengak matarumwar, lolo.
Ngem nasken nga agbalin ka naturad. Lolo, Nasken nga agbalin ka naturad. Tapno maparmak mo ti higante. wan lolo, kabalak. Kasta, apaw. Jay ba to lolo? Kasapulak. Wen, ingka alaanan. Kat parmakem tinarungsot ahigante. Mabisin akon atalaga. Apay nga awan apulos makitak atat tao. Sa dino tinapanan dagiti nagadu atat tao ditoy alugar. Higante, siyak di sangwam. Sa dino ti ayan mo. Apay, asaan ka makita? Kumita ka dito'y sakam. Kasla kalakuton. Kasapulan pa'y nga agdumugak, tapno makita ka. Pudno abas sitak, ngam naturudak. Kat saan ka akabutang? Si kalaong tinakangugak iti kasta. Ngumayat. Tasikan ti masidag kanyak. Sikat ti umuna akanak. Kalpasan na. Kanok amin at tao dito'y lugaryo. Awan ti ibatik. Tamabisin akon. Di mo marami dayta, taparmakan ka. Piduton ka. Barsakan ka mat. Yan. Nagsakit hon. Anya dayday. Tumaraya. Nanang, pimanawan ti higante. Umay kan anak ko, agawid tan. Saan nanang? Nas ka na mapatay ko ti higante. Ngam timarayan di higante. Nagsublin ijay kuweba paglamlamangan na. Iso nga agawid tan anak ko. Saan anatay jay higante? Kat agsublin tupay. Agsublipay, lolo. Agingga asaan amatay. Agsubli-subli dito'y lugar tayaw. No kasta, saan pa analpas ti misyon ko, lolo? Talaga asaan pa'y analpas, apaw. May salaang abato ti inaramat mo. Nasken am ay barsak mo pa'y kankwana day taupat abato. Wen, lolo? Tatang, saan arumbang ani Juanito timang patay iti higante? Asinaw kumati sa bali ang mangilaban kada tayaw, no saan ani Juanito? Siya kumangamen ti rumbang amang parmak iti higante. Ngamjak na aramid ide. Anya? Katap no malpasan ti pagbutbut ngan tayaw. Panawanan, tapno maparmak ti higante. Babaan ka ni Juanito. Aganad ka anak ko. Di ka kumakayat apalubusan. Ngam, para day ti masakbayan yung agtutubo. Kantap na agsublin ti tal na iti day ti alugar. Iso nga itad ko kan katibindisyon ko. Agyamanak, nanang. Saan ka madanagan? Ikararag mi asapay kumatag baligi ka. Agyamanak, nanang. Iyawid mo ti baligi anak ko. Daytoy abato ti mangtulong ken ka. Amok akabaalam aparmaken ti higante.
Agginginad manen. Talaga sana sumardang ti higante, no sana mabsog. Umayakon! Kanon kayo amin! Sana mapasamak na ita! Sika manon! Siyak ti manggibos iti biyag mo! Kanon ka Dahito itan! iti sabtam! Ya! Dahito pa'y! Ya! Nagpudot ti matamaan na! Agkakapsut ako! Kati may katlo ba to? Ya! Dagiti mata! Kat dahito'y maudya ba to? Isunti manggibos iti biyag mo! Ya! Agbyag ni Juanito! Agbyag ni Juanito! Juanito! Naglaing ka talaga! Diyak pagaro pa na maaramid mo para maganda higante! Pinanunod ko akabailak nga ramiden, Maybel. Ay, kablawan ka! Ay na, nakaragragsak dagiti ka lugaran tayo. Awanan di pagbutbut ngan tayo ahigante. Natayan! Naparmak ti higante, babaan, kan ni Juanito, ubing. Katsipod idin, awanan ti pagbutbut ngan dagiti lumugar. Nagbiagda asiraragsak. Nagtitinulong dagiti lumugar, tapno dumoras ti panagbiagda. Bueno obing, ditan tinagipusan. Ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.